Nelitum Karbi Anglong along china pini nangkehumri abang ke kodak lo pulote ladak Lakhain 26 Duarbagori MAC constituency angkang along ladak Prem Kro ahavar along si nelitum do-iklo, ladak Prem Kro pen, ladak Duarbagori Prem Kro pen Socheng Dhenta, Howraghat LA keparlo ladak Panram Tokbi arong aso dak kacheleng atovar si do-iklo. Lasi pi apotsi nelitum dak nelitum Karbi Anglong china pen nangkehumri akok pulote non nanglitum aphi thekpolo lo dak pi apotsi dak o muluk ajap pret ma. Lapen apot amen dak Duarbagori Press Club aphi atum pen alangtum kehang ateng pen nelitum nangpali dunlo, lapen apot amen ladak nangpali dun ateng pen pulote alangtum kopi alamthe si nangkehang ma pulote ladak jasemet ke tovar kedam ke ba akesung lapen akesaksak thedung pen apotsi alangtum nelitum aphan nanghanglo. Lasi non alangtum aphan nelitum Karbi Anglong along china pen arju ponji lapen apot Duarbagori Press Club aphi atum pen nelitum humri lo lapen alangtum lamthe kosonsi alangtum lamthe chepaklang ponji ma, ladak local MAC EM Richard Tokbi kehai lapen apot amen ladak Team Karbi Anglong mate ladak Karbi Anglong district angkang along kejapon abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang alangtum ladak kevang pen chechak kanglo, pi pi tong alangtum kachechak kangne. Alangtum kopi pi tong ladak arat aphan kachechak tekang ne, ladak arat atum si chiniji lapen apot amen EM Richard Tokbi tame dak nanghumrilo pusi pu lapen alangli tame kopi alamthe tong dak kachechak tekang ne. Nelitum karjulong ateng pulo tangte laso atovar lo nelitum kedo atovar abang ke alangtum pokali iksip si laso atovar semarji pusi alangtum chechak tekang pusi nelitum arjulong. Lasi non nelitum adur alangtum dung pate bokon pola nelitum ko-an aning kipung lapen ko-an aning kasiksak pensi nelitum Duarbagori Press Club aphi atum aphan chohanglo ne lapen apot amen ladak okor ke kethe tang atum lapu kali, ladak osomar atum anta do lapen apot amen sarpi sarpo ladak rong asar rup asar atum pen anta tame ladak chetongdun la, non ladak tovar abang. Itum thekponlongji tovar tame ladak bhari bhari arlong kanglem ata pensi si nelitum thekponlongji, lasi non nelitum ladak anu aphan nelitum arju ponji, nangtum nanglangdun. Nelitum Karbi Anglong along china pen kardom pajirlo ni. Nanglitum kopi apotsi ladak tovarpi along lapen nanglitum so-arlo pen danglok, sarpi sarpo atum pen danglok ladak kedo nangkoklo, nangli than klardak pen than pachini tha. Nelitum kedo nangkok ke bangso atovar kedam kevang kakosto apot pini nanglitum aphan nangkachopha si nelitum dak an vang-ik nangkok. Kalang ji, ante laso atovar ke nanglitum kaiketa lasonsi cheleng bomlo ma? Kaiketa nelitum ke lapusi cheleng-ik bomlo. Cheleng bomlo. Tangte nanglitum aphan ladak Karbi Anglong keja abangphu abangphi atum ladak vang ma vangve ladak nelitum arong? Vang ke vanglo, hala Richard sitame vanglo, lapen ke Tuliram sitame vanglo, tovar sitame nangchechaklo he, sitame alanglitum pachunchedetlo. Pachunchedetlo di, aning ke alanglitum kedamtang an tame, along kedobom BJP asorkar aphan si nanglitum chirap chitudun bom ma lapen apot tame ladak local MAC lo EM lo Richard Tokbi akhai aphan si nanglitum chirap chitudun bom ma kedamtang an ta? Kedamtang aningkan an sitame nelitum la Richard sir aphan si vote ta pibomlo, first first ta tame padamlo he. La sitame non iphrang kevangji sitame bangso tovar le nangbonai pulo tangte nelitum la Richard sir aphan si padampo lo first. Kesung nai ke nanglitum ke la tovar he. Nelitum kangchir mate ke bang lang kahai-it ason. Lason thakthak si non bangso tovar ta lason thotlo. La nangbonai nangpo. Keso-un-e kadokave kachepon abang ke kosonsi chepon bom nanglitum? Nelitum ke keso-un-e kachepon ke nelitum ke ju ja-e pensi chepon bomlo. Ante alanglitum jongsi nangsemar pipedet pulo tangte nanglitum ahin pen kopilo puponji? Nelitum ahin pen ke bangso tovar le bonaine pulo tangte nelitum ke vote pithekthelo. Pithekthelo, BJP sorkar mate EM ta. Oh. Team Karbi Anglong aphan chirap thekthelo. Chirapdun thekthelo labangso tovar le nangbonai-ne pulote. Jongsi non MLA election aphrang aphrang jongsi alangtum kachechak tekang ateng pen nangsemar pidet pute kopilo nangtum ahin pen ke? Nangkachechak ateng pen ako nangsemar pulo tangte ako aphrang kedamtang ason thakthak si ako vote pithupo, first padamthupo he. Nangli men chethang than? Neli men ke Rina Terangpi. Rina Terangpi di. Lasi apu hini pen tame arjupon longlo. Lasi neli anu kaprek pen tame arjuponji, nangtum nanglangdun. Vangpo, camping hu vangji. Met sitame longpo, lang sitame longpo, osomar kebai asonsi inung nardep hop hoppo, apor parlote pangsamri. Lake, nonke nelitum bangso Rongphli arat nelitum ning kipung ning kekanglo, lasi nanglitum sitame ning chibipon tha, sar atum sitame, lasi nelitum ta nonke oso kebai ason athak inung nardep hop hop ke nelitum sitame kroiver thekthe. Alanglitum nangpuji, me party, ruling party alongsi kaiketa do nangji, sorkar kedo alongsi do nangji, me long nangji, lang long nangji pute. Puvoiphit sitame, non nelitum ningkan nerkep, ningkan sirkep ba ningkan kep lo, alanglitum along, non BJP sorkar karaning, BJP sorkar along kedodun. Sitame, sorkar kedodun longle, do sitame, pini arni kopilo chetheklong. Nelitum along, me ave, lang ave, tovar ave, lasi, non kedamtang abangke, kedamtanglo, pini pen kevangji abangke, pini penap angbong jongsi nelitum bangso arat la Rongphli arat aphan la Nithom phli angbong jongsi bangso atovar nelitum akar-i nangpachunpidet pulo tangte nelitum non kevangjilang an sitame alanglitum ladak vote nangchohang sitame camping vangting-ai nangne, alanglitum aphan nelitum First Division si padamji. Jongsi non nini nithom angbong bangso nelitum akar-i bangso atovar alanglitum la non atengsi phang pangraithip, arlong pangraithip jongsi nelitum aphan nangpabibom nangpahelatbom pulo tangte alanglitum first kali last ta nelitum ke papon thekthe, jok thekthe, epak ta nelitum jokje. Nelitum aparty do-olang ke non ason sorkar kedo along le nelitum dodun pusitame non ason thakthaksi kedam nang ke laso ahilik atovar ke kehelat nang ke kaike kangting athang sitame laso aphang arum kelutpon nang pulo tangte nelitum sorkar kedo along anpar sorkar kave along dodun thorong memu. Nelitum ke lalo non pen lasi nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, pini pen, pini penap angbong jongsi bangso atovar nangpaplengpi bate nangklempi pu kali iksip le pupe sita pini ladak arlong thok roiroi atovar an jongsi nanglitum nangklempilo pute nanglitum mo pen neli ningje son thakthaksi nanglitum vote aphan sitame non kevangji election sitame nanglitum ladak camping vangting-ai nangne. Jongsi nanglitum pini penap angbong jongsi bangso atovar nangklemkledet kedamtang ason thakthaksi nanglitum bangso angnam arumsi nelitum aphan jongsi nangpalut nangbom pute nelitum ke BJP aphan ke vote ke epak ta pipe ma piji ma rat atum. Pipelo, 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 jongsi pini penap angbong jongsi atovar nangli Richard Tokbi ahin pen jongsi nangsi mathekthe pute nelitum ke vote pining pe ke nangpi masi nangpipelo. Lasi nangli ke ko-an nang nangkachechak. Nangli ningkan pho, ne kecheng pen, nelitum klem kro a-polling pen. Nangli nelitum nangchechak. Tovar, me an kene nangsi marvekpo, pu nanglitum, nangli vangphlu nangchechak, pini nelitum aphan nangpaluvok. Inglong arat pu ma luvokpo, pachorai damte hadak vote longji pusi nangli pachorai. Lasonsi nelitum aphan nangkebi. Apotsi non abang ke, nangli nangkelang chai lo, an tovar nelitum keduk kesung. Nangli lahai ko-an nelitum kedamtang ahi rus tame nelitum karku marke pensi nelitum han pini neli kata chojordun pini ason ason tame nelitum kachojor, kachonam, ekdom pu charbak charbak chisan chisan si nelitum ke laso tovar kedam nang. Ta nangli nangkelang me-olo ma laso tovar ho. Nangli nangkachechak pen kopilo le dak nelitum kelong ho. Nangli nangkelangdun tha, Tuliram Ronghang sitame nangli ko-an ne. Dak nelitum aklem kro polling along nangli isi program nangbi ko ko-an ne nangtum team hoi pen kevang pen nanglitum ali nangchipi dak ko-an nangli nangchechak kang. Nelitum lam non pu ta le longle. Sitame nanglitum lamchak nangchipi chok ke heno. BJP sorkar lamchak kechipipe, kam si keklem ko pu nasi nangtum nang kam nangkeklem dolo. Ave ke. Ya, kala kaprek kaprek adim do tame pini dak Chonghong klem kro a-polling along arat atum luvok pu masi nangtum ke nangpachorai ke. Nanglitum aphan nangchophai ke lapulo je, nelitum ladak tovar kedam kevang kasiksak lapen ke la thengpi thengphrang bap paham pahum lapen ingting pasang pasung osomar kebi kethe atum pen nelitum ajo phirlo pupe kechehelat atovar ko-an lone lang kethe lapu arve nangkejang ahut longlor kepon lapen ke tovar kaharnuk non nanglitum sitame thekpon longpo, labangso tovar ko-an lone nelitum kechehelat kesung lapen ke la-anchot ta kalilang. Nelitum keso ke-un-e ahut neli 2022 aningkan pregnant ahut ladak tovar neliphan nangkevan ahut ko-an lone nelitum kevang kedam kasiksak. Non porni sitame labangso tovar nelitum aphan nangkipiji angring masi avelang. Lapen ke ako la-anchot ta kalilang, tovar alam kali me pusitame nelitum la hem along kachethorji ame rihing pusitame non porni ta ave, ingting sang asonsi manlo. Nelitum kedo kesung tik an lasi alangli kethe keding atum aphan sitame choningrilo lapen labangso tovar me net pusitame nelitum sungpik ason ason thoijoi pen sitame birta menmen self help group ason pusitame nelitum birta long tong thekthe lapen meeting pusitame nelitum isi tong unde si ke-ong lapen labangso a-meeting kechetong longle pen nelitum penang an keduk kesung dolo. Mane lason le ronji, lason le piji pusitame self help group ahin pen sitame nelitum aphan ajat akejoi pusitame kelong ason an sitame nelitum phodunde asonsi ke-ong. Lasi labangso kepaphodunji aphan sitame net pusitame nangpi nangji lapen tovar sitame nelitum siksakpik. Mo pen neli pudamlo je keso ahut neli pregnant ahut pusitame ko-an akesung dolo ladak. Neliphan jujalong pen pusitame nangvan nangkoklo lapen jujalong pen nangvan pusitame halaso ahut sitame neli bhaigo kethe ajoine ne pini rengdok rengni dolo. Lasi labangso atovar nangpamesenji aphan ansose nanglitum ahin pen akerap nangchohanglo. Lasi tovar me lapen ason ason do-an pusitame nelitum aphan nangpatang nangpo lapen ke ako la non pini penap angbong jongsi tovar nangpi thekthe pulo tangte nelitum ke BJP asorkar aphan masi jokjelo lapen ke nelitum damtang an pusitame number 1 si la BJP asorkar aphan ke kevanpi ke-ong, ma second, first si kevanpi ke-ong. Lapen nelitum angri isi ning isi dopet Kremkro PS pen alanglitum aphan pipik, vote pipik. Nelitum angri isi dopo. Lapen lapu le do nang pute pusi dopo, nelitum ke chobai chokai thekthe. Lasi nelitum chobai chokai thekthe asonthotsi non tovar sitame pini penap angbong nangpi nangpo. Kali pulo tangte non kevangji election abang ke nelitum pi thekthedetpo. Tovar kachelat kesung non alanglitum sitame theklongpo, ko-ansi nelitum sung sungse ke nanglitum ta theklongpo. Lasi labangso kerap kechohang non, kechorap kechohang asonthotsi nelitum aphan ta nangpajoi nangpo. Lasi halaso ahut sitame alanglitum vote campaign kevang ahut sitame nelitum angri isi dolo. Angri isi do pen pipo sinte non nelitum kesung apor ke nangrap thekthedetlo. Lasi labangso non kesung apor nangkerapji aphansi choningrilo kethe keding atum aphan sitame. Lasi labangso tovar pini penap angbong nangbonaipi asonte pusi nangchoningridunlo. Nangli Richard Tokbi aphan chini? Chini, alangli dak vangbomlo. Alangli identity na dak batai on? Batai nanghumrilo, batai hini kethom ne ke nanghumrilo, alangli sitame thekang longlo. Tovar first ke nangbonailo alangli, kevang ahut ta tovar bonailo, laso ahut ke melo, la non ningkan hini kethom angbong pen ke nelitum kasiksak dolo, keso kevan pusitame ko-an akesung dolo nelitum. Alangli kevang ahut neli lo. Do nangbonaipipo pusi kipu tovar abang ke. Sitame nangbonaipipo pusitame nangpaplengpledet ason alangli lamchak he. Alangli lamchak jongsi nangpapleng pulo tangte non kevangji sitame majok le thur pusitame nelitum first position padamji aphan ke bor-ipo. Apisi puji, puji longle. Non kevangji election pen abang ke. Non election la MLA election pen abang ke nelitum arat ke BJP aphan ke 0 point pe padam nelitum ke mane alangli pini penap jong labangso tovar alang chelangle pulo tangte labangso tovar ke nelitum ke Richard sir, nelitum Duarbagori constituency ke alangli aphanlo. Nangpiji nangpape nangpipe abang ke Richard sir aphanlo. Adai lo sitame alangli nangpangkre ave ke. Nelitum ke laso apotsi pin apor hu nangchiri chot abang nelitum ke pin, nelitum ke non abang ke chechak dolo. Nelitum aphan batai batai nangpalu. Apotsi nelitum ke non kevangji election pen abang ke nelitum ke kepalu lam det dolo. Apotsi nelitum ke BJP ahut ke nelitum ke pi masi pipelo. Apotsi puji. Bala Tuliram sir. Alangli sitame, alangli aning oi sitame te nelitum chinine, arong ta chinine. Apotsi alanglitum la tovar, alanglitum ladak kevang nelitum pini la kadokave arat ta do alanglitum ladak session do council Tuliram sir alangli dak nelitum adim Kremkro adim polling along kevang alangli. La tovar abang paklang ponpo, methang Karbi akhei, lapen methang Karbi Anglong, lapen Karbi atum kedo adim. Ladak Duarbagori angkang Kremkro polling alo, Rongphli arat atum pen kedo kedam atovar lo. Lasi non tovar pulo tangte lake tovar pusi pu ma kopine herang pusi pupo lake ho. Pulo tangte lake alangtum abang ke ta chelat mo bedelo pusi tovar pusi alangtum ke hok pono. Laso tovar lapu-an lo jo, arje isi lo jo. Laso atovar angbong si langdamlo. Lasi ladak itum alanglitum aphan itum lamthe karju ponji, alangtum kopisi lamthe nangchepaklang nangji ma labangso atovar alam aputhak itum Duarbagori Press Club apitum kutu phone hang ponsi ladak adim aklong nanghumrilo. Lasi non abang ke tovar jo ekdom lasi bhari atovar pine, aroi pi alang aroi pi ason cheplang det lasi. Camera person paklang mata jo. Lake gari kali monit ta arlu ne laso tovar pi-anglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Dr. Tuliram Ronghang pen danglok Team Karbi Anglong lapen pada bela dak Duarbagori MAC mati EM Richard Tokbi akehai tame nanglitum chelang pontha, methang Karbi akhei aphan kachinghon kachingso pen nanglitum lang pontha. Sakuri bakuri le anuttin aphan nanglitum pi adun e pusitame kedam kevang atovar abang ke me lang pen danglok rong along kedang bote tovar me lang lason thom abang ke akenangsot monit ate along rong along kachingthur nangji akenangsot. Lasi lason thom an nanglitum pepleng pontha, nanglitum kachechak tekang ateng pen nanglitum pepleng pontha. Lasi nanglitum aphan peklang pon, nanglitum a video nanglitum langthui non. Kardom pajirlo kahai aphrangsi. Nanglitum kopi akenang kedo si nelitum ke dak Duarbagori Press Club apitung atum aphan kehanglo. Laso alam aputhak, laso alamthe aputhak nangli klardak pen than pachini. Nangtum aphan pherangke atum aphan nangtum aphan chupha ke nelitum ke akeduk kesung la tovar akeheno, nelitum keduk kesung lahaso dokok ajoine si pini nelitum Kremkro apuling la Rongpi arat nelitum neli ning kepung pensi nangtum aphan chupha. Ante, nangliphan ako question karjuthulang. Ladak Karbi Anglong atum, Karbi Anglong keja atum, ladak non kedobom pulo tangte ladak Duarbagori angkang ke pulote MAC mate EM, Education EM Richard Tokbi si ladak Duarbagori angkang ke langponbomlo. Lapen anparta me CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai ladak vanglo pusi nelitum arjulong lapen Richard Tokbi akehai tame dak vanglo pusi nangarjulong. Nanglitum kopi ahe, kopisi nanglitum aphan ladak nangchechak tekanglo laso tovar aputhak? Nelitum aphan alanglitum kevangtang ahut ke kedamtang nelitum aphan nangchechak ateng pulote tovar pen danglok, tovar sitame dak Paneram Tokbi pen ha kene Hetsingnar an sitame, Bajong Rong an sitame tovar ke-ik an si nangpekdom nangpiji pusi alangli nangchechak tanglo, me rihing ta chechak tanglo, solar ta chechak tanglo, lapen school ahin sitame ekdom dak building an tame nangchechak tanglo, alangli pini arni si nelitum aphan thang kachetheklongle, alangliphan kachetheklong te solar asap o bojar ke kejor ason suri pharo thom phli a solar si nelitum aphan nangronrong. Son phli lo pulo tangte la son phli mom pen son ko-an pachun? Son ta nangchunche. Son nangchunche lang di. Chunche lang. Tangte kedamtang an tame nanglitum ladak Premkro arong, rong phli ni arat do. La rong phli arat tame nanglitum alangtum la non BJP sorkar aphan si piponbomlo ma? Oh, kedamtang ke nelitum lason si piponbomlo, pahaiponbomlo, first second, first second si nelitum kaike ta pado. Te non abang ke tovar kadokave nelitum laso tovar kenang semar me pusi nanglitum pini dak pini an amuluk nelitum chingrum nangkoklo. Heloving pen chevang tame. Tangte labangso tovar nang non ke prapjin pen non MLA election aphrang aphrang nelitum aphan la kachechak tang ateng pen nelitum arong aphan son phli an bak do, son phli an bak nelitum nangpachun pipe pulo tangte nelitum ahin pen pilo? Nelitum ahin pen ke jong ke lason son nong si lason phli ahin pen nangpachunche pote nelitum ke vote pi thekthelo pulo. Nelitum la Premkro rong phli abang ke vote thekthelo. Oh, pi vote pi thekthelo. Jongsi son phli angbong tame non MLA election aphrang aphrang nelitum aphan, nelitum alangtum kachechak tekang ateng pen nangpaplengpi pulote nelitum ahin pen ako kosonlo? Nelitum jongsi papleng nelitum ke kemang alangtum nangchechak ateng pen nelitum aphan nangpaplengpi pulote nelitum ke first si nelitum ke ke-em lo. Kedamtang Richard Tokbi aphan ta first si nelitum ke kepahai. Jongsi nang son phli angbong jongsi nangpaplengpilo pulote alangtum camping ta vang ta na. Oh, vang ke camping ta vang nane, no ta dak vote ke vang ta na nelitum pahaidetpo. Pahaidetpo. Jongsi nangpipe pulo tangte. Jongsi nangpipe pulote nelitum ke pi thekthelo. Vote ke kuli BJP atum aphan ke ahat chi hat ta theklongle dani. Ahat chi theklongle dani. Neli men sai. Neli men sai. Neli men ke Sarmen Ingti. Nelitum rong ko-an dolo ta? Dak rong phli. Rong phli, rong phli. So rong lo. Oh, Bajong Ronghang, Hetsingnar, Rongklarbong, Premkro. Premkro. Oh, la rong phli. Ante, laso tovar ke konat leji ho, nelitum la non kedo abang ke itum kangbong chitimlo tangte klardak pen than. Oh. Laso tovar ke le ke la ke, ine ke 4 kilometer ave. 4 kilometer. Oh. 4 kilometer pulote nelitum Duarbagori si purilo. Ante lapu abang ke Socheng Dhenta. Oh, Socheng Dhenta. Dak Paneram Tokbi arong pen Premkro anlo di. Oh, lake border. Ante lapu Bagori pen abang ke semar bom pusi nelitum arjulong kosonlo, ante lapu pen abang ke? Hapu abang ta lasonsi nangpabeng hoi. Nangpabeng hoi. Nangpabeng hoi lapu alomso ningkreng ahut. Ani sini ni nangpaterok ma sington kok. Hapu ta nangpachorai detlo. Lapu ta son thaklo. Lasi non ke nelitum Kremkro ma apuling pen arat la rong phli ke nelitum ke neli ning kepunglo, pini ke neli thilo. Ante non BJP sorkar atum lapen anparta me la non dak team Karbi Anglong, dak team tame Karbi Anglong keja atum tame an tame BJP sorkar si chi ekdom tangkringlo, lapen Karbi Anglong tame tangkringlo tangte alangtum amei meeting along abang ke development ekdom buli borton sorkar lapen anparta development pinang an ekdom kachingthur katok tita dolaplo pu. Tangte non abang ke nangtum kachethek pon abang ke ko-an development dolo? Avedetlo. Avedet. Avedetlo. Alangtum ke lamchak ke chechak ke che kali nelitum ke BJP sorkar ke akam si keklem pusi alangtum ningje ke nangpachorai. Klemlo mante. Klemkledet ke, dak nangklemkledet ke. Nangklemkle. Lasi arjuponlonglo ladak Premkro rong phli arong arat aphan Duarbagori Press Club apitung atum aphan kachohang alamthe klardak pen nangpachinidunlo. Lasi ladak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen anparta me Education EM Richard Tokbi akehai alangtum tame ladak chevang pen alangtum lamchak ateng pen chepaplenglo pulo tangte alangtum non kevangji MLA election abang ke alangtum camping abang ta nangnelo, alangtum pahaidetpo kedamtang ason ta. Jongsi alangtum jongsi labangso kachepachechak tang lamchak haihei paplengple pulo tangte alangtum non kevangji pen abang ke BJP sorkar aphan vote pi thekthelo lapen alangtum arji ke theklongle tangji pusi lake alangtum pensi lamthe chepaklangponlo. Lasi akam le avete akekroi ta akethitanglo, monit ke itum alam chot kali, akam si akenangji, itum alam chot kali bonta akam si paklang thek nangji. nangji lasi. Nanglitum along tilong tame nangtum development asai nelitum klemkle pinlang pu nelitum an, nelitum ahin pen pudam eta nelitum klemponlo sitame ladak Prem Kro arat abangke panung pu asonsi nelitum non thekponlong. Lake nelitum pachubai pachukai ke lo nangtum thekponlongji nelitum, nanglitum la kadokave nelitum paklangponji tovar kedam ko-an kevang kesung ma lasi. Methang Karbi akhei aphan, methang Karbi arat aphan kachinghon kachingjinso pen ladak Prem Kro rong arat tame non ke MLA election aphrang phrang ladak Senggebel anbak ke nangtum nangthokpi lap asonte me parji pusi nelitum Karbi Anglong News Channel ahin pen tame churi ponlo, apar tame ladak kachechak ason phli anbak do, nanglitum si chinilo, ason phli an tame nangtum chepapleng pon pusi nelitum Karbi Anglong News Channel pen tame churi pen pachinilo. Kardom.